Desisyon Bicol 2022 DZGB and OKFM Election Coverage. Desisyon Bicol 2022 DZGB Election Coverage. Mga tugang maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang special broadcast ngunyan na aldaw na ini. Importanteng aldaw sa Pilipinas. Ini po ang Desisyon Bicol 2022. Ang potoro kan banwaan. Ang potoro kan Pilipinas nakasalalay sa satuyang kamot. Kita ang madesisyon kung saray risay ang dapat iluklok sa mga elehidong posisyon sa gobyerno. Poon sa presidente, vice presidente, dosing senador, sarong kongresista, sarong party list, gobernador, vice-gobernador, mga kinatawan, depende sa distrito, alkalde, vice-alkalde, mga miyembros kansanggunian panglungsod, 10, mga miyembros kansanggunian bayan, 8. Ede po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Peralta po. Nag-iinbitar na sabayang kami digdi sa programang ini. Tanganing maipaabot sendo ang mga updates. Mga pangyayari digi po sa tuyang kapalibutan. Ngunya na maghapon na ini sagkod matapos ang first ever political exercise Desisyon Bicol in the midst of COVID pandemic. DZGB Election Coverage. Katuwang tamang giraray dyan sa luwas ang Mega Force Patrol, First District, si Jomar Bien, asin ang mga pagribata sa OKFM Tabaco sa tuya ini. Second District, AJ Galero, Luens Barcena, JB, Joshua Bino, Al Armario. Siriman sa 3rd District si Jimmy Nasalita. And of course, ang satuyang mga volunteers na nakataltaw sa iba-ibang mga presinto digdi sa satuyang kapalibutan. And siyempre sa IT, sa Tab Center, mga estudyantes kan SL, and siyempre yaon man dyan sinda Tricia, Nika,
Jean. Si Aden Yaon. Si Richard Astor. May nalingawan ako. Sa Sisean Salado Technical si June Napoles. Sa newsroom si Paring Mar Dila, asin si Angel Mostasa. Maray na hapon, Bicolandia. Good afternoon, Philippines. And of course, world. Good afternoon, Earth. Ano, nakabuto na tabi ka mo? Di na magpara palingalinga. Pumasiri na kamo sa mga presinto. Sa iba, nagpapataod-taod pa. Ano pa man ang pagpaparapataod-taodan nindo? Primero, pag-abot naman sa presinto, mapila ka mo. Ayan. Unless otherwise, kamo ang priority, ano nga rin ka yan? PWD, senior citizen, or ano pa man. Ano yung PWD? Person with disability. Ayan. Okay? So, sagod na sana po alas 7, Ninbanggi, ang Burutuhan. Dahil na ka mo pa, taon-taon, pipiruton nga ako. Nga pipiruton ka mo, kababantay ka subanggi kay Santa Claus. Namatangan nga ako kaalat kay Santa Claus. Kaya, ngunyang pagkakaon nga masista nga ako. Taon-taon na nga ako, maboto ta, dugay pa man nga. Diyan ka yan, problema mo ta kung mauyam ka, aloy gunong iyang pila. Kasi iba man, arabo pa magboroto ta, nawara nga si Pai Pit. Nga tayo, nag-sign si Pai Pit. Nilakaw-lakawan nga ni Pai Pit. Nisingon niya si Pai Pit. Dahil na kamukhaan magpara ralaom, pumasirin na kamo, just exercise your right to vote. Right to suffrage. This is the time for us to exercise our right to choose the right one. Iyo po. Ako nga ni, ili nga, an guramoy ko, diiton sa na so pink, so tinta na ibinugtag sa guramoy ko. Tama na yan. Sabi ko sa tama na niya ako, di siya na niya ako. Yan. Si iba, garo na pinano so koko. Pagkatapos, nang giloknog, bako sa dungo, napano kitinta. Sige, Beno. Para mo taraw, ang dagdag na istorya alay dyan sa luwas. Nasa linya si May Ocampo. Yan, okay? May, maray na po tabi. Goy po. Maray na po tabi, sir. Sige po. Sarong watcher digdi sa Daraga North Central School na mataan na nakasuulog ng t-shirt ang face mask na may mukha kang sarong presidential candidate. Sigun kay DepEd Supervisor Official Teresita Gacer na nakatalaga digdi sa lugar, kumpirmadong watcher ini kan sarong kandidato asin sinitaman sa buot minda ang nasabing watcher, alagad uminali asin na
Sa ina ini nailing sa gudmo niyan. Ang nasabing watcher sa bote yaw na igdi sa voting area kasubago pang aga asin huling nailing kasubago nga alas 11 man kang aga. Mientras tanto, patuloy man giraray ang pagboto kan mga tao alagad diit na sana po ang mga botante di sir kumpara ka sa bagong aga na talagang surutuan. Inihuli ta kadaklan sa mga botante naguruli asin nagkaraon man tanga ekspektaran taman na madagsa man giraray ang botante ngunya na hapon. Gikan digdi sa Daraga North Central School ako si Jimenhana Campo para sa DCGB OKFM Decision Bicol 2022. Mama sabi, Miss Ocampo, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Daraga North Central School sa Bagong Bayan kan Daraga. Dakula iyan na presinto dyan. Dakul na mga barangay anyaon dyan. Ano? Oh, yan. Okay. Okay man dito. Kasi bago nga ala ko sa BU, taduman ako nagboboto. Diyan sa BU, College of Science Building, 4 na barangay o 5 barangay ang nagboboroto diyan. Barangay 2, 3, 4, 5, 6. Itong 2 floor na ito, kan building, ito okupado, clustered precincts naman ito. Kasi barangay 1, dakulao ng barangay 1, dumamasinda sa AMS Barrio Elementary School. So bago ka maglaog sa BU College of Engineering. Yan. May mga presinto na okay ang flow. Okay ang flow kan pagpaboto. Kaya medyo makaskas. Igwa man ki mga voting precinct na medyo oro atrasado, siyempre dakol, so nagkapila. Pero, yung ibig sabi na aros, ining pig-apod na pag-observe kan minimum health protocols, daiman basta-basta na-observe ki maray. Surusuan manggiraray. Bako? Okay. Jadi, bastang siguro ang tabi nindo na day ka mo magdurukutan dyan. Sa puro man iyan tatauan ki chance na makapagboto. Sagud pa nga ni alas 7 nin pagkabanggi ang pagboto. Pero it doesn't mean na mapaalat pa kamong alas 7 nin banggi. Kaya dakul baga kita na an ugali ta baga pakinakina. Kina na ngaya, kina na. May oras pa ngaya. Hasta inabutan ka mo ki oras di peligro. Sisibuto na ka mo kayan pag ano yan, pag boto lugod. Iyo? Orawang may oras pa, bumoto na tabi ka mo. Bumoto na tabi ka mo, orawang may oras pa. Tanganing, dahil magkaiwaki problema. Mas mara itong suatab. May oras ka man sana, di bumoto na. Iya po. Tanganing pagabot ka ng oras, ngaya, ay, dengi ako nakaboto. Sayang ngaya. Kasi sala. Iya po. O ni tabi, rumdumon tabi nindo. Kamo ang tatawan ki diretsyo na magboto
kung sisay ang gusto nindo. Bako sa dikta kung piraan itinao sa indo. Bako sa dikta nangayaan muya kong butuan mo. No di, dapat sukonsensya mo ang sunodon mo. Sisi talaga ang gusto mo. Bako sa gusto kan iba. Tamili tinawang kikiaro kayo ni. Ibubuto mo na kung abo mo man. Bako? Iyan. Kaya nga ni, igatawang kita ki freedom. Freedom to choose. Yan ang sistema. Bako, susunodun ta, so kagustuhan kan iba. Sa tinauan kita, kiarog kay ni. Iyo? Yan. Ngunyan, pun yaw na kamo sa presinto tabi. Kung yaw na kamo sa presinto, nagboto na kamo. Nung kaipiling nindo, kaya nga may folder, tatakluban nindo, suday makailing. Alabaw na garing so balota, lampas diba sa folder. Mailing kung sa mga watcher, di ba sindaki right na ngawan ang balota mo. Di sindang right. Yaw sinda dyan sa gilid para mag-assist kung may diit na problema. No? Mag-anap ka na pangaran duman sa list of voters. Yan ang sistema. Ngunyan, di tatabangan ka mo na sangsang sa balutan nindo duman sa machine. Yan. Madali masana ang pag yan ang sangsang ka ito, susurok mo naman sa machine. Ngunyan, may malawas duman na resibo. Duman sa resibo, ipapailing sa indo. Kukuha nindo ito. I-check nindo kung tama. So, isinurat nindo, pag-shade nindo ng mga kandidato, duman sa resibo, tugma. Dapat rumdum nindo kung sisi ang pag-shade nindo, pagbotuan nindo. Tabaka, ilingog ko ngaya, dahil kung ngaya nagkarumdum sa ibang mga binutuan ko, dapat rumdum nindo. Sa duman sa resibo, duman ma-reflect kung tama so binoto nindo. Tapos, ifo-fold ng dedo, ilalawag duman sa kahon. Yan ang sistema. May na-receive kitang info, and this is subject for verification pa. Allegedly, may nagboto. Halimbawa, ang binutuan niya is Juan de la Cruz. Juan de la Cruz. Pag ilingan niya sa resibo, ang nag-loss na naman, Pedro de la Cruz na. Napauno. Napauno. Ang kay Puan, ipa-record tabi nindo, duman sa BEI, Board of Election Inspector. Iyan ang sistema. For record purposes tabi, tanganing, day ka mo, kung baga, igwa ka mo ki mababasehan.
sa malay mo, bako sa na ika, baka sa iba man, iyo man ang problema. So, at least, igwa lamang ka mo o yan ang may papailing na record. Iyo po, 28 minutos, pasado alauna nin pagkahapon, mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Pampers, buong gabi, walang palit, posible. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. LCC Malls, LCC Food Garden, LCC Food to Go, The Concourse, LCC Shop and Home Card, and LCC Rewards Plus Card. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated, President Rosemary Ray, PYZ Enterprises, Radio Communication Equipment Store, owned and managed by Mr. Raul Calio. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge IBIS for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. This is Sean Bicol 2022. This is Sean. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB election coverage.
Bueno, mga tugang dara-dara sa pagkatakan sa tuya mga istorya di po sa Decision Bicol 2022. Sa bayan na nadadangog sa OKFM Legazpi and OKFM Tabaco. Pati naman sa DCGB News Online. Pero dagdagan tayo istorya ulit dyan sa luwas. Nasa linya si Jimmy Nasalita. Jim, kumusta dyan sa area mo? Yes, hello Director, maray na hapon. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Matindihan init tabi Director. Hali kita sa may area ka na ligaw so far. Kaoro niya to si Chief of Police Aldwin Gamboa. Tranquilo man, nagpatrolya man, nag-recorrida man siya. And medyo nag-agi ako sa may Paulog sa pangka-DPWH sa Eskwelahan Digdi. Medyo purawas Director grabe kayang init. Ano pa? So yung nagtataka init. Ngunyan sigurado mga alas 3 naman saka naman mabungkaras na up to 7 o'clock man pala ng closure rin na mga presinto. Alas 7. Actually, nga na ako sa may Comelec sa Banoan kan na ginabatan. Garing oto sa Sangguniang Bayan pala sinirip ko si election officer Andy Toledo. Nasa pag-gunbin na sinda preparasyon para sa kandasing atyan na pagtapos kay ning kuan burutohan tabi Director. Ning diretso na ready naman sinarigi kaya nasa pag convenean board of canvassers tabi Director. And inapon niya to si election officer Andy Toledo kon sa lokal mga anong oras pwedeng maisihan na maski an official. Mga alas 10 hanggang alas 12 databi Director. Alas 10 na ano? Banggi. May resulta na. Mga unofficial sa na yan. Ayo. So, Sa'yo na yan, ipapalos na kan Comelec? An partial result? dahil man kami nagka-uro ng haloy tabi Director ta very busy man nga ni siya para pinagkuhan lang kita tawan hindi na panahon. Bago ang sistema ka ang gym, duman mismo anong araw ka ni sa presinto mismo mapaskil sinda kan result duman sa presinto ninda mismo sa lawas kan kwarto. Gareyo, proper yan maghali. Ano kan dati baga? Aloy. Aloy pa yan ta mabugtak sindakan kung maurulian na. Pero at least maisiyan mo na duman sa presinto 1 so nagluwas na resulta. Oo. Di at least Pagkatapos digdi naman sa digdi sa munisipyo ani ba dahil man nagbubugtak kan iba nagbubugtak sa mga previous yan na experience niya to inda ko ngunyan dapat igwat ang aning sa presintong iyan sabot mo na kung siya ang gana dyan. Yeah. Sa mo na presinto naman may siya mo naman alam mo sa barangay ang duwang presinto, ta-clustered na rin. Di mo mo, sa barangay nindo, kung sisay, so ng mayoriya sa mga binurotohan. Iyo. Baka? Supposed to be, araw kan dapat. Ilan ka dyan? Diyan, maobserbaran ta yan. So, ang good news, tabi Director ta, haros okay man, dahil man kimangan toward digdi sa kuyang area of responsibility sa report pa ka sa bago na rin. so naman sa ito maugob Ora man baga nang nalugadan baga na sabi sa report sa police. ano ito harassment sana
Ay, nagpurot, na-encounter. Ora man. May na-recover bagang mga kuhan, bandolir da, pagkatapos long firearm. Sabi ko nga ni kay Chief, may tinamaan sa arena camp lado. Ora man pada sinan ako ang informasyon. Dahil pa man official na report sa senda. Yung man sana ito tabi director. Na-interview ko ka sa bago si Chief of Police Rional kan Hubilar PNP. Okay. Okay. So yan tabi direct. Ano sa to yung mga dagdag na informasyon Jimmy na salita di si GB News. Mapalasabi, Jim, sa mga dagdag na istorya. Ali dyan sa iyang area of reporting. 22 Desisyon Bicol 2022 DZGB Election Coverage. Sige. Ay, maray na po palantabi kay amigong RR. Nakamonitor online. Salamat tabi RR. Pagpakatapos-tapos kayo ng mga kasiributan ta, makapi naman kita dyan sa emo. Tanganing planon ta na kung ano ang mga masunod na lockdown. Maray na po sa emo tabi RR. Siyang yung RR. Kami na sana kaya nakakaisi. Onean makonsuelo dayon. Ha? Dahil nangunyang kitalpakan ta pinapundo. Online betting, online talpak dai. Ang ginibukan iba, ha? Aram nino kung anong ginibukan iba, nagpurustahan, ngunya na eleksyon. Nagpurustahan. Halimbawa, kargong alkalde, kargong vice-alkalde, kargong vice-gobernador, kargong gobernador, kargong kongresista, pwede man sa kagawad. O si kagawad araw nga kaniyo versus araw kaning kagawad, magpustahan kita kung si siya may dakol na boto. Iyug-iyugon mo yan. Yan napahit. Giniribo nindong negosyo. So, eleksyon ngo niyan. Ha? Yung pigpurustahan na so mga kandidato. At anang iyang dadagon niya ni Aro kani. Kanang iyang posta mo. Ha? Anong iyang City Jail? City Jail. City Mill. City Gis. Bagan gibukan iba. Nagaranap kay kapostahan. Garo pigboboro lang nindo. Mga manok. Sa pigpupustahan nindo. Anong iyang laban ta? Patas na lang iya, patas. Araw ganing kantidad. Nahali mo na yan. Iba pati, aralang kau supusta. Okay. Iyo po. Iyo yan ang sistema. Dahil ko na magparakiridit. It is still nobody's game, kon baga. Dahil pa man. Siya ba nagkakarantsawa na? Diyan kayo, nagkapirikunan. Kararabok pa. Dahil, alato nindo. Alato nindo ang resulta. Oy, by the way palang tabi, maray na hapon tabi sa mga yaon dyan sa LCC Main Event Center.
nakapaskil pa lang kita dyan. Ha? Nakapaskil pa lang kita dyan online sa main center. Lalo dumaan sa may food court. Pirti yun dyan sa food court. Kaso saro, ali kami dyan, naghalo-halo kami. Ha? Sa ano lamang, maali lamang so alingahot. O, duman sa may stage kan LCC main center. Yaon duman, may igwatabi kitilon. May tilon duman. Ngunin, may siya ninda kung ano ang mga updates sa eleksyon ngunya na aldaw na ini. Iya po, salamat tabi LCC, sa management kan LCC. Oh, by the way, condolence pa lang tabi sa pamilya Tan. Sa pamilya Tan, condolence tabi. Sa si Sir Emilio Tan, nagpaaral na po sa Kinaban. Kaya nakaaging ano ito, last week tabi. Duman sa Tagig, sa BGC. Ano? Salamat tabi sa pagserbi mo, digdi sa Tuya, sa Albay and iba pa. Because si Mr. Tan gusto naman sana ang pagtabang kay ni sa mga namamanuan. Iya po. Okay? O sige. So, sige. Kamu tabi piga inganyar may manggiraray na sudah ipa nakakaboto magduruma na tabi kamo sa presinto nindo. Ngayon dahil kaming lunadan, igwa po dyan ki-service sa barangay nindo. Nag-aalat. Tricycle or ano paman. Kasi iba iurugakan. Primero ngaya, masakiton ang paglunad ngunyan kung makumute kata, kulang ang jeep na nagbabiyahe. Ilunin dyan sa ining main thoroughfare. Liges pidaraga. Malinigon. Bako sharing kan mga panahon na grabe ang traffic. Ngunyan dahil kulang pa so nagbabiyahing jeep. Sa mga driver, maburuto man. Tricycle, pwede man. Ha? No di, siya ba na baka ngaya tagaon kami. O di ka mo kayan. Pag alimbawa, pagpresyuan ka mo, ngaya haling Albay Central School, pasiring ka mo sa Tula-Tula. Ano? Ang barangay Tula-Tula, yaw nandyan sa Albay Central School. Pag inagada ka mo kipalabaw, ngaya tulo ka mo, pero ang minimum na pamasahe sa tricycle, ngaya 12 kada payo. Pag siningil ka mo ki 20 kada payo, ha? Di ko magtugot. Overcharge naman yan. Unless otherwise na kamo na voluntary na magtao ki lampas sa minimum na pamasahe. O sige nga ya, 12, kung 12 ang minimum, gibong ko ng 20. Mairasan mga lamang kamo kan mga biyaya na naresibi. Pero kung talagang i-overcharge ka mo, picturean nindo so city plate. Yan baga dyan sa laongkan sidecar. Pati so restro. Ha? I-reklamo nindo. Okay, overcharging. Kaya na i-overcharge sa indo, sobra pa yan ang
ang ipapamulta sa ENDA. Ah. Tama sana na singil. Taganing daing magkaigwa problema. Iyo po. Dahil natabi ka mo magpalingalinga. Dahil na magparapalingalinga, may oras pa. May trabaho niya kami. Uto nga ni Susaro, may trabaho na siya, may duty. Iyo, may duty. Anong oras kanya ko luwas? Ngayon, alas 9. Alas 9. Oo. Ngunyan, lampas ka na sa Burutuan. Sagod man sa nangyay alas 7. Burutuan. Sabi ko duman, pumaaram ka sa amo mo. Alas 5 niya ako, magpaaram ka na mapasirin ka sa presinto para magboto na pag-una mo niya ako. Alas 7, alaton ka? Dahil lamang, madabang niya ako, alas 7, tapos na ang eleksyon, ang Burutuan. Alas 5 niya ako, pumaaram ka na madumang ka sa eskwelahan, sa voting center. Taday mo sigurado, kung by that time na alas 5, dahil na kimaburuto. Tabakan niya ko, alaba pa ang pila, abutan ka dyan mga sarong oras labi, kapipila, bago ka makalaog sa voting precinct. Bako? Ayan. Iyo nga, so, sabihan ko nga si boss ko na paluwasin muna ko kiniit na oras para makaboto. Makaboto ba niya ako? Di, bumalik ka sa trabaho mo. Bako? Inimasan ang pagkakataon ta naman na na makaboto kita presidential pati. After 3 years, pati, 6 years baga ang presidential election. So this is the time for us to vote for the right one that will lead our country in the next 6 years. Dahil tapagsayangon ining pagkakataon na ini. Iyo po. Iyo ang sistema. Dahil tapagsayangon ini. Gibuntaan gabos na paagi para mas na yan ang ma-exercise ta ang sa tuyang right. Iyo po. Ay, by the way palang tabi, pasalamatan tatabi sa mga ibang stakeholders na nagtatabang para sa safe, free, honest, and peaceful election. Bako sa na ang Comelec. Takon ang Comelec sa na dahil hindi kaya na imanihar ining eleksyon na ini. Takulang ang sendang manpower. That's why makipartner sinda sa iba-ibang mga government agency or non-government agency. Yaw mga dyan, linganin do, so security forces, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, and iba pang mga uniform personnel, mga nagtatabang to secure the place, to maintain peace and order in the area. Ma-deliver kan mga election paraphernalia, gabos. Kaya mga dyan, lalo na sa mga areas
na considered as a hotspot. Nakabantay diyan sa mga tropas ka na gobyerno. Ha? Salamat tabing maray sa pagmantenir nin katrangkiluhan sa mga lugar na yan. And of course, ang Bureau of Fire Protection. Ang Bureau of Fire Protection, igusindang pig-apod na FAST. FAST. F-A-S-T. Nakadeploy sa iba-ibang mga pooling areas. Ngayon sa Kabangan, Ilingunindow, igo diyang kiduwang fire truck na naka-standby. Nanguna nga na ko kususaro, baka niya ako may sulo. Pero dahil man nagwangwang, naka-standby, kasusuro pa palaan. Ha? 2 days before election, yaon na sinda dyan. Ano yun yung fast na ini? Ha? Pag sinabi itong fast, makaskas. Fast. First Aid Service Team. Okay, ayaw niya so mga nurses kan Bureau of Fire Protection para mas mag-assist sa mga butante. Lalo na niya na panahon na mainiton. Ano ba dyan sa mga may edad na? Pwede magkadirismayo sa kapipila. May nadismayo na nga na dyan sa sarong eskwelahan. Ha? Bako? Iyo baga, yaon dyan, may medical team so Bureau of Fire Protection. Sa iba pa mga eskwelahan, arog maka ng bigagibo. Yeah? So, Philippine Red Cross, igwa masindaki medical team na pig-deploy sa iba-ibang mga barangay at igdeposo sa tuyang kapalibutan. Sindamanan in charge sa pagkuakan body temperature. Bago ka palangon sa polling place, igo dyan mag-ibong kaitong so machine or gadget para mas makuaan sa imong body temp. Malag ka baga sa mall, araw kayo ng pigigibo. Ha? Maski na mo doonan, i-share mo siya na kayo yung pulso mo. Mailing mo naman kung paraan body temp mo. Pero pag nakalampas kang 37, nag-38 ka, ang body temp mo ay isolate ka muna. Baka nga naglangkaw sa temperatura mo, ta sobrang init, pahingaluin mo na. Kiperang minutos, dumangkaw na sa gilid. After which, mga perang minutos, iyan, pa-otro ka naman. Ha? Pa-otro ka naman kay body temp. Pag medyo okay na, okay, go. Pwede ka na magpasiring sa presinto, magpila ka na. Yo? So sa labatono na maritabi digi sa mga grupong ini, and iba pa mga stakeholders na yaon to assist, to help. Kabalikat Civicom na iling ko duman. Subago. Managod masinda sa communication naman sa enda. Salamat na maritabi. And si iba pa, bako, si iba pa, salamat tunay na maray natin, salamat na maritabi sa endo. Ining pagtarabang-tabang ta, ini an para sa satuyang futuro. Not only for us, but for the next generation. Sa mga aki kan mga aki ta. Kaya kung mapasala kita, hindi sana kung ano ang mangyari. Minabalik si Jimmy na salita. Jim, kumusta na dyan? Yes, Direk, yung kita digdi sa Sangguniang Bayan na kan ginabatan, makakaroon niya to si election officer Andy Toledo, tanganing magkararaman niya to sa mga dapat magkarelinawan, tanganing maaraman kan tao kung paano hali duman sa mga presinto, matransmit pasiring digdi. Digdi nila kulao ng tilon tabi, Direktor, Smartmatic, mga personnel ko din ikaw na Smartmatic na yaon digdi. Pagkatapos,
sige sa nang transmit aramon ta kay kuan kung paano ini pagali sa mga hapot mo director ka sa bago. Iya nadigdi kay Sir Andy, excuse po. Si Sir Andy ta preparado na ini. An Comelec digdi sa ginobatan sa canvassing nagigibon. Digdi po kita Sir Andy ta medyo malinaw ang signal ta. Si Director si Edwin po sa angkor sa DCGB. Maray na po tabi, sir. Maray na po naman tabi, Edwin. Kumusta? Pero, sa bagay, pagkatapos-tapos kayo yung mga kasiributan ta, pag medyo bilo-bilo na, dispis na kita magkarapi-kapi naman. Magkape-kape na naman kita. Iyo, tama ba ka? Tapos ang tama na yun eh. Iyo, tapos nito na ini makatapos. Ining simanang ini, medyo malagluwag na Hopefully, sana ura masyadong dakila na beriya. Masyadong kamamutan na dapat ilamos kuha na panahon matapos ng gabos na mga ini. Opo. Sir Andy, di ongoing mo niyan ang borutuan sa iba-ibang mga presinto. Ngunyan, siyempre, ang sistema baga. So, balota, bata alabao na balota, lampas pa naman sa folder. Susungsung mo naman sa BCM. Yes po. Tapos may maluwas na resibo. Yes po. Duman mo i-check kung tama, so dapat Ibinuto mo. rumdo mo sa binutuan mo. Yes po. Tama po. Tabaka pag-abot naman si resibo, dahil mo rumdo sa binutuan mo, gano'n nga duda ka, dahil man ako nagbuto di giyata niya sa resibo araw ka. Dapat rumdo mo sa binutuan mo. Kasi may mga ano man yan na alibawa nga kung overvote ka, alibawa nga kung dosing senador pero binutuhan mo tracing senador, hindi ka makakakiboto pa. Dahil ito mabibilang talaga. At overpiga po niya mo, overvote. Dahil ito bibilang. Nakalampas. It will not affect the result kang ibang mga ibinuto mo na tama man. Okay. Duman na sa nag-overvote. Duman na Tama po din. Di makakount di masabutan kung sisay naman sa 13 an talagang gusto mo. Baka? Di po. Pero kung tama man, sa itaas kaya presidente, busy, senado, owning iba mga lokal, kung tama man, makakount man gilo nito. Ipo. Okay. So, at what time tabi, Sir Andy, di an election baga, matapos alas 7, maalat pa kung kiparang minutos to accommodate sa iba pang mga would-be voters tabi? May procediment na nakapalaman duman sa general instructions para sa tuyang mga electoral boards na kung saan maski even pa yan 7 o'clock na sa banggi, kung iba talagang maboto, may procedimento ko ang pigigibo na kung saan isusurat kang sa tuyang mga poll clerk kung sisipan niya dyan sa within the voting center sa may percent. And thereafter, apulo niya saro-saro para makaboto pa man. Both sabihin, mas ilampas ng alas 7, kung talagang ikaw pa magkitawag na maboto, nayaon na dyan mismo sa oras alas 7, alam pa man sila makapagboto. I see. Basta nasa pagaro area, so tamang distansya pa. Sa loob ka rin skulahan. Mismo. Okay. So, pagkatapos ka nag-close ang borutuan, alimbawa, sabihin ito ng 7:30, close na ang borutuan, dahil na talaga. Yan ang di ma-prepare na gabos-gabos na mga kung ano pa mga dapat na asikasuhon. Yes po. Bako, para sa after 7 kung tapos na talaga gabos na magboto, paprepara naman sila para sa pag-printakan mga reports araw kang election returns na kung saan duman na talaga ito ang talagang resulta kang eleksyon duman sa iyang ito. I see. Ano tabi, Sir Andy, dati kan mga enot baga, so garong resulta sa sarong presinto ipapaskil sa luwas kan voting center for public viewing. Iba ka yan? Wara yan eh. Ang gigibuhon ko yan, pagkatapos kan sarong presinto na matapos yung gabos na procedure sa pagpaboto, pagbilang as in pag-transmit ang results, sarong election returns, ngayon anilalag din duman sa may pintuan kasi yung classroom para naman ining presinto inis yung mga resulta kan nagboto.
So, election returns, ani post duman sa wall o kaya sa pintuan kan sa iyang presinto. I see. So, pwede na duman, halimbawa, sa Ladumi, sa media, nakapost itong result na ito, pwede mo na ito ibuga na ining sa presintong ini only an result. Ayo, pwede po. O bien, pwede mong kuhanan ki picture. Picture, yan, pwede man. Yan, okay. Pero, Kaya ng presinto. Sir Andy, pwede yan i-consider as, official Official na yan, official na. result na talaga. Yan sa machine mismo. So, it is not considered as an official. Doon sa pag-abot ng munisipyo, mahalat pa man yan kang hindi kabilugan. Kung sabihin, kaya unan ka consolidation, yan mo dyan sa Municipal Board of Canvassers. Diyan mo mahiling ang gabos ng mga boto kang gabos ng mga respective polling centers. Okay. Pwede na pala. At least, at yan ng mga alas 8, pwede na kami magbuga. Official result, precinct so-and-so, barangay so-and-so. Yan. Pwede na. Oo, pwede yan. Tapos, i-kumpirma mo sa resulta din sa Municipal Board of Canvassers session. Okay. Di ayos pala na Hindi, medyo madali talaga. Medyo madali. Kumisan nga sa mga experience sa elections, aram na ka mga kandidato na nasinda o perde, pero kami nagdadalagan pa sa muyang machine, talaga consolidate pa kami, kanday pa mga tapos. Pero in fact, sa mga watchers, iwan kay mga kapot ng mga election details, nagko-consolidate naman nila kung anong partido sinda. Iyo. Ano yung pig-apod ng mga or exit poll na initabi? Tapos mga survey man sa na kung saan may mga pagkakundi ng procedimento sa mga sindagaan na kung saan nagpigbumati ang pulso kong tao kung siya matalang kandidato na may chances of winning mga araw ka yan. Iyo, okay. So, kumusta tabi Sir Andy ang flow dyan sa monitoring nindo sa ginubatan? Is it smooth ang proseso or may mga diit man na aberya ka mong naresibi dyan? Well, magpungka sa bago na bukas ining sumuya dito sa ginubatan. So far so good pa naman. In fact, naglibot ako dumasaplad na parte kang ginubatan. Yun ininot ko. So halos boundary na nga nito computeran. Kung saan matanos man ora man masyadong aberya. But however, pag-abot ko rin sa poblasyon, igwa talaga mga vote counting machine na medyo papalit na talaga. So we are just waiting for the authority from the COMELEC para masalida ang vote counting machine, specifically ini sa presinto digdi sa Barangay Travessia, asin sa Mana presinto para sa Barangay sa San Francisco. Diyan yung kabos dyan sa Travessia Elementary School, naka-host niya rin ang presinto. And I learned na yaon na pala, ready na sana in due time makabot sa vote counting machine para naman magpapadago sa satuyang pagboto. Yeah. May sarap inhalat sa Barangay San Jose, nagalat na lang kami kang go signal kung ano maabot ito mga contingency sa vote counting machine. Okay, tabi. Sir Andy, okay naman wala na. So medyo tranquilo man and we are keep on monitoring every time and then. Iya po. Baka Sir Andy, may pangapunan ka pa sa mga ginabatenyos na ngunyan medyo talamatam agdua-dua pang magruluwas, magboroto. Please go ahead, tabi. Yung nga nangangapuda ko sa kabos ng mga punta din sa Banwa ang Kaginobatan na kung mapupwede sa matalong taningon yan tabing marirahin pa na although mainit nga mas mainit-init kaysa sa taguran. Kasi very fact talaga maguran masasakit ang kita. Marayang panahon pagluwas na po kita dito na ito pa itong ultima orang alas 7 sa kita mabuto. Kasi kirub naman niya to talagang medyo masakit mo niya ng pagbuto because we are experiencing na ini ang bagong elections na kung saan nakahatubang kisa sa pandemya and dito pa aram kung mangyayari in the long habang pa nag-aabot ang alas 7. But however, sa pangapudan sa paagi ni Boss Edwin Peralta na tabangan man kami na sana sa mga botante makapagluwas na, makapagboto na para man matrangkilo naman sa idang mga isip na talagang napakaboboto na sinda. So kagustuhan nila kung siyang kandidatong gusto nila, mailag naman nila sa indang mga respective na mga balota. Iyo po. Okay. Kasi riman mabaluso na po sa DCTV sa pag-antabay kaining
nangyayaring elections digdi sa satuyang banwaan. All the time tabi Sir Andy, bastang yaong kami pirmi sa pagturuang-tuwang ta para maipaabot sa mga tao kung ano ang mga nangyayari. Thank you po. Salamat tabi Sir Andy. Sir Andy, so yan, pinagkuha ko lang sa pagkakataon tabi. Iyo. Siyempre, officer mo yan, digdi. Okay. Sa Sangguniang Bayan kan Ginabatan. So, yan, tabi, Direktor, preparado na digdi. Yan man si tayo, Jaime Mar. Pasalamatan taman digdi. Pinapuisto kita digdi sa may location niya. Okay. Pagkatagos na kuan digdi. Gari may mga orientation pa digdi tabi, Direktor. Jimmy Nasalita kasabay si Jomel Pableo. Jimmy Nasalita, DCGB News. Bicol 2022. Okay, salamat po kasi no pagantabay digdi sa tuyang special broadcast ngunyan Decision Bicol 22. Mabalik po ako 1:00 hanggang 3:00. Yan na maaga. Kaya huwag kayong matutulog muna. Gigisingin ko kayo 1:00 ng umaga hanggang 3:00 tayo. Bastang si Angel Musasa matapay ni. Pirmi siya ng may mainit na kape. Pahit kita. Walang tulugan ito. Mabalos. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy.